Adapun berdirinya surang pangulu basuh 9 keadaan. Manyo nan 9. 1 mati betungkek budi. 2 hidup bakerilahan. 3 mengguntiang siba baju. 4 ayah gadang batu basiba. 5 anyui siriah jo gagang. 6 membangkit batang tarandam. 7 mengambang dan talipe. 8 menyiliah di tengah jalan. 9 membangun nagari baru. Pertama mati betungkek budi. Di saat pengulu wafat, aja tibo jajan sampai mai tabujua tengah rumah sinan diangkek penggantinya. Atau di pusaro tanah tasirah pidato lalu diserakan ramo-ramo si kumbang janti kati endah pulang makudo patah tumbuh hilang baganti pusako turun kena mudo. Mako tagaklah pengulu baru sesudah ada diisi kanagari lembago dituang di pusako. Dan kedua, hidup bakelirahan. Kok pengulu lah uzur lah ya batin. Badan mumuak dimakan mumuak awak tua kuderai abih mengecek labula balik. Dan jauh hendak terjalang ko ampia hendak terturik lurah dalam bukila tinggi. Maka tibolah niat karilahan malatakkan baban nambah piku. Siriah nak pulang ke gagangnya pinang nak suri ke tampuannya amanah babaliak ke pusako. Di saat ketika itu disilau warih penggantinya nyampang di adat kutub piliang pawarih batali darah dicari jauh hampiannya. Di adat bodi cenago dilihat giliran tibo di kambang ranji pesapiahan. Lah basuo alu ajo patui. Sabule anak kemanakan bule lah dapat digolongkan. Mako tagaklah pengulu baru bagala tatap mbak nan lamo. Biriak-biriak tabang ke samak. Dari samak turun ke laman melompek ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak. Dari mamak ke kemanakan jawik-pajawik ke bawahnya. Dan ketiga mengguntiang siba baju. Kok nak buah lah bakambangan nagari bakal lebaran. Jurun diangan kato sepakai dibagi 2 anak buah. Nan di atih junan di baruah, nan di lia junan di mudia. Untuk memimpin kaum nan baru diangkek pengulu surang lai gala ada tuaknya bak nalamu ditambah ujuang pembesohkan. Kok tadinya Datuk Parpati di beliau pengulu baru kemenakannya tinggal di gugua, magala ada tuak Parpati gugua. Anak buahnya banyak nan dilambah, diagi gala pusaku Datuk Parpati nan dilambah. Sedangkan pangulu tuo tatap begala Banuk Sali Datuk Parpatiah tak bau juang. Baik tu jua Datuk na lain sesuai kata mufakat. Nan kampe ayah gadang batu bersibak. Kok basuo silang salisiah taraduk warih ke menjawe surang tanamuh non baralah. Masing-masing punya pengikut sama bertegang keduanya rata lah nyatu berperinggo. Maka disibaklah anak buah. Dibuat para hucik surang ditanam nang kodo baru pasisia tinggal memilih. Satan tanggal ada tuaknya indak memakai nanusali. Kaduonyo batu kuat tambah atau membangun gala baru. Sesudah ditatiang cara adat, siriah dicabiak di nagari, maka tagaklah pengulu baru bertambah bilangan salamoko. Dan kalimo hanyut siriah juga gangnya. Nyampang datang orang satoboh, datang sarato jada tuaknya langkok baurang ampek jini. Niat pemukim di nagari lah tagak sabalunnya. Lalu dilingkar cara no ditatiangkan bayiriang pinta jo pintu suku labana menerimo. Kok kandak lai kabuliah pitaruah bapa lakukan ditarimo datuaknya di nagari. Di bawah duduk semua randah 100 tagak semua tinggi bersama pengulu nama nanti. Tagak pulolah pengulu baru batu kuat bilangan nindak mamak. Nan keenam membangkit batang terandam. Jukuk di dalam satu suku satu payung ataupun jurai alun basuo ke pengganti. Tersabab pawarih alun layan dan patui tak nampak pulau. Atau bailo baragang coba unjun barabui jadi pengulu tabanam dulu sementara. Nanti kalau tibo dinan salasai penggantilah tersadio. Baru diangkek datuk baru penyambuang dan putih cako. Itulah yang dinamakan membangkit batang tarandam. Dan ketujuh mengambang dan telipek. Dek kesanggupan adalah hado. Alun tangkek batagak gadang kurang harato kurang biaya. Tatangguah dulu sementara. Dilipek bangkalai jemu pakai disimpan ju perundangan menanti masuk ketikanya. Beko nyampanglah mungkin malansuangkan dipilih hari nan elok dirancang masuk ke baralek baru tagak pengulu baru. Panobatan itulah nama-namakan mengambang nan talipek. Nan kesalapan menyilih di tengah jalan. Mungkasuinya ialah menyambung sisa bangkalai dari pengulu nan beruntuah. Runtuah tersebab parangainya membuat sumbang salah. Dosa nan tidak dapat ampun salah nan tidak termaafkan.
Pulau Sinyaru rampak pagai hilang di lamun-lamun nombak, hilang pengulu dek parangai, hilang di mata orang nan banyak. Dan kesembilan, membangun nagari baru. Adapun berdirinya satu nagari melalui ampe anak janjang. Mulai bermukim di Taruko, Badangau, jarak-jarakan. Itu taratak menemukan. Taratak bertambah rami, baumpuak menjadi dusun. Dusun berbilang jadi koto, koto bahimpun jadi satu. Tagaklah nagari baru. Sarai nagari ada 6, yaitu Balabuh Batapian, Basasok Bajarami, Bapandam Bapekuburan, Bagalanggang Baparmedanan, Babalai Bamusaji, Bakampek Suku. Arati kampek suku, mangkosah tagak nagari kalau dihuni ampek suku labih buliah kurang tak jadi. Maka setiap nagari baru berdirilah pulau ampek pengulu, kemudian baru bakambang sampai bapuluh jubaratui. Nah itulah 9 perkara nak. Tersebab berdirinya pengulu baru menurut adat nambah pakai di ranah alam Minangkabau.